Purthimi akemang 2.0 mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang puthot alam chak kajipapleng Karbi kheki kilu kelom dara khei lapen ningkiding lapen kanghon ka jinso ketheka khei pina lasi methang along we long dovekta methang adimaklong along liphelang apata mate alukawe saidelang ku mathapon se Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong ke ja CEM Tuliram Ronghang ke matha lapen akemang Karbi khe ke doan mihang nijang Karbi Anglong aradphan kapanong pi anutin abang phutin ta methang along liphelang alu mati pata kilong edja phan Purthimi akemang amen pen kedam tanganingkan lak phosose longle pata pajor ponsi puthot pining le thota Purthimi akemang 2.0 pu earpon thusi Purthimi ni thai thom kep Phuloni constituency lapen Hauraghat constituency angkang ke doan arada phan akejoi pen longle pata keron amepi kapaman pon bangso long Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Joint Secretary Revenue Circle ARO ASO Mandal SK tum charap chatodunsi Don Surip Lira Harunar Kebra Ngora Sir Keb Atma Phan Keron Pangcheng Anparta Bangso Me Long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Rada Thengno Lam Kejoi Tekang Pon Longle Pata Inglong Sotum An Akejoi Pensi Long Lap Nangji Lapen Inglong So Kalidet Atum Setami 1951 pen aprang kewang tum aphan anke piponji lapen bang solong lipata akejoi pen kerona long kaprek asong atum jonghi nang khamkhi nang jok dun seta inglong so phan kerap ington te anparta epran le damjui seta pata kipi ington te puta than pachunipo anparta inglong so tum anke forest along lialong kedu ke pathira tuma phan setami pata piponji lapena ke joy pensi adon tin abang phutin ta longlap nangji pusi pangdakpon sonsi patumi Purthimi akemang 2.0 ame pialong ongdung hawararat kacheto sonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Mersing Tiso MLA Darsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council EM Mathuram Lekthi Karbi Anglong Autonomous Council Phuloni constituency MA Sikang Burakiling Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Anparta Korkanthi constituency MAC Rajutiso EM Lunsing Teron Karbi Anglong Autonomous Council Secretary CEM Taro Anparta ke Ongdung Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Board Chairman Lapen Man ke do ke theke dingatum chatong dunsi bangso me pi ing samjin pen pachon pon Purthimi akemang emethang along le emethang ke doji adi malong bangke potta long vek nangi pula somathas ethe laso Purthimi athak situmdo lasi laso teng pen potta akejoi pen ki piponji aphan ne tum Karbi Anglong Autonomous Council penche asang deng ponsi Purthimi EC pen 1.0 po hot ni tum lak esia potta MP election apang aphi lo MP election de pen lak esi apota ni tum pialo la pen la soprang ke bangke lak phora na tumala Karbi Anglong Autonomous Council la achievement na buklong theklong ji 5 lakhs 61,000 plus apai ninga bedalo na tum theklong pola ke omor sing diso revenue EM ala sohot dobo mo sila so ke pilo lapen ke 2022 23 24 laso pila pen 25 agor bang ke MP election det pen ke je akejoi pen ra kachatai long lag sia potta ni tum Purthimi akemang 2.0 pen ron pon ni tum ra thengno damlo public interaction damlo ra pen lam che pechoi lo hala so lam che pechoi hut ke long mundum long le potta ke long le tu piklan la pen ke forest long ke do atum ankan lo long le potta long le ninkan pocket la sinile tum legal advice and law Supreme Court High Court advocate pen NC Forest Right Act 2006 ateng pen paragraph 3 each year ateng pen forest along ke do tum tame inglong solo pulongte tribal lo pulongte inglong solo pulongte dak revenue department pen long le potta ta ron me pime la so teng si itum tame keron pangcheng lo ke cheng si ke bithureng thama along se Purthimi akemang 2.0 dak ron lo ron pen si 10,451 abang puang phetu manjak ron pini abang daga bang ke harogat pen
Phuloni MEC consensi pangrum pet pen 8,429 abang puang pia tumpan ke Purthimi akemang 2.0 pensi akejoi pen ron ponlo lapen ke kedobanem 1951-52 aprang kedo tumpan ke dak inglong sukali puta la tumpan ke longle potta apu dina huda kedo apu hud kedo alongle potta bang ke pinia ko la tumpan asupo pan longle potta ron Salai silam patat paklar penima ate la pini ke patta keron ponolong lang mo misunderstanding data misa laki ni pulo kata ningji bang lo ke kata je 1951 ben 52 aprang ke bang tumpan ke longle potta piji pukene kaya meeting lo ningji lo ke rara catai dan ningji lo sita ke bang mie tumpan ke potta pipi tribal kali tumpan pipi setelah tumu bang ke bang mie pen diaro tumpan hukum pilo 1951-52 aprang ke bang tumpan le longle potta itu disionsil tum longle lang disionsil nang pipi lang tumpan konsil nang pipi ko atum ke do bari matum kedo bari makai tu mata tum longle potta pina ko lapin ke bang mie tum hange longle potta pipi kasola tum hange hu apu ke do apu along lesi alang ke long tang potta si kacelat ante sar la PGR to manda patta piyo ni laki pipi high court case to bom lang high court case to bom sub judice to bom hot ke PGR long leke potta piyo ni high court case to bom lang PIL case ke bito ta long le chapu